Tugot, ti napalabas. Napalabas. Nagsarsarita da Lindon kan Diana iti igit ti baybay. Nadakamat ni Lindon ti may papan kan ni Ruben, abinaybayan na lang ti balasang. Nakuna na pa'y nasaysaya atin ti kasta. Gaputo saan anapudno ti panagayat na. Insong batmat ni Diana asaanan na rumbang adayjay ti pagsaritaan da. Itinaytamot lagun daway, nagkidaw man ni Doña Dolores iti kwarta iti general. Pinatgan mo't adagos ti lakay. Iti panagawi ti Doña iti mansyon. Nagsubang da ka ni Brando. Sana nalapdan ni Brando ti bagina, ket nagkan na ti baket. Iti sabali abangir, impakita nila kay Ignas ka ni Gardo ti abandonado a balay ti gayem na. Anang ipaknyan da kadagiti balaken igam, nga ramaten danto kontra kadagiti kabusor. Kabayatan na, agsarsarita dala kay Ignas ken Celia. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas! Udno dayta, Celia. Uray ni alo ng anak ko. Nalagan matirik na naken ka. Kanayon nakaadakamatan kanyak, nga uray no adalaang dito'y balay. Kasta ka di, tata? Wan, Celia. Gayam, nagtimpla ak iti inuman ta Diyos. Datalaang dag merienda, tapi manaw mat daalaw na kan Gardo. Ay na, imbagam ko makanyak ta siya kung tinangaramid iti dayta, tata Ignas. Nalakalaang at trabaho dayta, Celia. Wan gayam, tata. Anya dayta, Celia. Panggap ko kumati mapanagwanawan iti mansyon dagiti amok. Kayat ko la makita ida. Anya, delikado dayta apang panunutam, Celia. Kayat ko la ang akumustaan dagiti amok, tata. Aging gamin ita. Diyak pala maawatan tinakitak iti naudi a panagwanawan ko. Ha? Kasla, awan ti dakas a napasama kadakwada. Makitak iti langan ni Doña Dolores, anaragsak, ken nakalugan iti kotse ni Brando. Celia. Iso akayat ko kumati mapan agpaliiw, tata. Celia. Diyak kayat nga adadakas a mapasamakan ka. Bayam ada kami laangan ken ni Gardo ti agpaliiw. Di mo ko maisagmak ti bagim. Bakit ba? Urahin tayo jay buyer ti igam. Tiyawat nan kada tayo ti kwarta. Isong agsipot kayo. No apay adito'y pala sintro ti napanunot dahi jay buyer ti igam. Delikado dito'y. Brando, awan ti rombang nga pagdanagam. Yawat namot lang kada tayo ti kwarta. Sa bagay, adda puntom dita. Nalakalang matayawat na kada tayo ti bayad ti igam. Sigurado maragsakan ni Boss Lindon, naigam tayo ti kwarta. Tunggal baligi ti transaksyon. At damit maala tayong uminto kan ni Boss Lindon. Saan anaimod na jay? Iso nga agalirto tayo kakadwa. Gardo. Makitam ka di jay lalaki arimwar iji akotje. Isuday jay ni Brando. Kuna pangkat. Jay Brando akanayon mo ang madakamat kanyak. Nakita ko ni ti kalabas, tata. Anya? Nakaikwentrok pa yun dahi tataw. Kaya't napay idi ako mapengak iti grupo na. Anya? Nakuna na pa idi kanyak. Adakkel ti pasweldo ti amo na. Nilindon tinagdagamaten na nga amo na, Gardo. Awanan ti sabali pa'y. Kastagayan. Wan, Gardo. Nagsasabat mo't latidanan tayo. Adda nagbanagan ti iumay ta dito'y sentro. Tata. Ha? Anday masidag ka dakwada lalaki. Agsipot ka, Gardo. 100%. Nga adda pa ka inaigan tiya si digdagi ti lalaki. Iti ayan da Brando.
Mabalintan ka tayo ti kwarta. Mabalin tayong tagsubli tayo ni Boss Lindon. Areglado, Boss Brando! Teryo, pagandari mo ti kotse. Kartingam, On manano! anya ti makunayo kakadwa. Siguradon da ito'y amaddan tayo mananti aumento kan ni Boss Lindon. Ayos, Brando! Kaya, inton bigat madlang. I-deliver tayong tiigam nga order tayo dya parokyano. Nagmayaten ti kastoy abyak. Agpapada tayo maragsakan. Kaputasan anaimot kada tayo ni Boss Lindon. Tatay Ignas, simrekan jalugan da iti day tagit. Un agpaiso, Gardo. Saan tan amabalin asurutan ida. Gaputa agpaggadtalaan. Apay, Gardo? Aguri ka, Tatay Ignas. Kasla nakita kong da iti lugar. Anya? Nangato agait ka nalawa, pader. Napalawlawan iti ado akayo da iti lugar. Adayumot iti kawalbalayan. No sa anak mat amariro. Mansyon ti adda di taunag. Agtalinad ka lang dito ay anti motor, Tatay Ignas. Ulyat tinangato, pader. Ket agpaliwak. Sikati makaam mo, Gardo. Diyak kabalan nga ulyan tinangato, pader. Isaw dito'y kayo di mulyak. Sa nabali, tamakitak tigaraw na iti tatawa. Mansyon nga agpaiso na ito'y. Pasig nga armado na iti magmag na iti aglawlaw ti mansyon. At dalalaki arim mo iti mansyon. Isulakit di day tati amo da. Dilinton. At da inyawat ni Brando iti lalaki. Nalabit akwarta day jay. Jak mangagdag iti saritaan da. Gapota at dayawak. Bumaba akong ditoy. Agsubli akon iti ayan ni Tatay Ignas. Sa dino nga tan tinapanan ni Gardo. Itay pa'y anapan nagpaliiw iti aglawlaw. Kumusta nga tan ti? Isumat gayang ti sumumad. Tatay Ignas. Kumusta, Gardo? Anya tinapaliiw mo? Tatay Ignas, mansyon ti adda iti unag tinangato, pader. Agkay warapay dagiti armado lalaki. Anya? No diyak agkamali. Nilindon di nakita kitay. Naidumduma ti lang na kadagiti buyot na. Nalabit aday ta amansyon ti dagdagamatan ni Silya kada tayo. Ha? Ala, pumanaw tan iti dayto a lugar. Baliwan tan tulaangan ti umay agpaliiw ditoy. Good. Magustuak ti inaramid yo, Brando. Dakkel agatad, ti adda itakanyak. Boss, Ibagam ka dagiti kakadwam, tagsublidan ijay nakaipak niyan dagiti igam. Ket isagana dan dagiti igam nga inorder dagiti parokyano tayo. one boss. Mabit lang, Brando. Abay, boss. Alam dito akwarta. Makamu kayon nga agbibingay. Ha? Nagadumot tanda ito akwarta, boss. Amuda kon, Brando. Sana ka naimod. Kukwa yun dito. Siganti makaamo kadagiti kakaduam. Agyaman kami, boss. Jak namnamay nakastoy kadakkaltated mo nga uminto me, boss. Brando, syempre, addanto pa'y maalam kanyak nga umento. Gaputa sikati leader dagiti buyot ko. Wow! Agyaman na, Boss Lindon! Nimat Brando ti agsagsagawisiw iti beranda. Nakalangkapi ngagtugtugaw. Agbilbilang iti kwarta. Sagsasangaripo. Ato ti kwarta kita. Ngam jak ammo ti pangigastosa.
Adong agpaiso ti kwarta na. 2,000. Asit gakman day ta, Brando. 60,000. Ne, apay ngay masidag ka kanyak, Doña Dolores. Kwartam ka di day ta? Wen, apay adamdamagam. Saan ka di ape ke day ta kwarta, Brando? Apay, Doña Dolores. Nagbaliw ka din ti panagkita. Di mon mailasin ti pudno a kwarta. Iti peke. Ha? Kwa? Ay nan, kita akman Ops! lupod no day ta kwarta. Di mo igaman ti kwarta, Doña Dolores. Hamangan no agawam kanyak. Brando, Hmm. kayat mo, tagtimplag iti kapem? Anya ti kayat mo, arak? Kung hakon kat ang maipigkat dagiti mata, may tiigam ko a kwarta, Doña Dolores. Ti kunam nga ta, kat ikan kay ti kwartak. Papapalan ka lang, Doña Dolores. Anya? Agrup-rupa ka kwarta talaga, Doña Dolores. Day ta tinang isagmakken ka, saan ka di? Napukaw dagiti sanikwam, gaputa saan ka anagan-anag. Nalipatam ka din nga daotang mo kanyak. Anya? At dautang ko ken ka? Kano pa nadanak iti utang ken ka? Inggatangan kay di iti kotse kan balitok asing-sing. Awanan day jay nga inted mo kanya, Doña Dolores. Inlako kon jay kotse. Agraman ti sing-sing abalitok. Anya? Agiboy-boy ka pa yan, Doña Dolores. Nabayagan day ta. Iso alipata man. Brando. Anya ti kayat mo. Ibagam lang kanyak, tay paay kwadakos. Agraraman ka, Doña Dolores. Di kan pagan ano. Ditakan. Os. Talaga? Talaga. Di kan kaya, Doña Dolores. Kasta kaya ma? Anya te aramida, Doña Dolores. Apay nagpasaklot ka matan kanyak. Bumaba ka! Ay, sumardin ka, Brando. Matkat, akursunada nakpailang. Gaputa inagkanak, edi kalman. Doña Dolores, bumaba ka! Mga nood na makakita ka na ta. Just kika bakbakatan! Lindon, nakitam ka din ni Mama? Ne, saan met? Apay ka di? Itay pa'y lasap sa pulag. Ngamjak makita. Ang mga no dalang iti aglawlaw ti mansyon. Ay, talaga apagdandanagan nak ni Mama. Saan nga taarim warmanan dito mansyon? Panagkunakat saan, di mo unay pagdanagan ni mamam. At dalaang dito'y mansyon day jay. Gardo, kanayon kayo nga agkuyog ka ni tata nga rumrumwar. Sa dino ka diti pagpapanan nyo. Karagiti gagayam na. Kayat ni tatang mo ayam amunak kadakwana. Kasta ka di. Wen. Doon ay tulad ka matin iti pagpapaayam apakanan. Awisin nakmutin ni tata Ignas amapan kadagiti nasingid agagayam na. Ay, amom. Italaang manin nga aramidan day ta ni tatang. Nabayag namin adina nakita dagiti dagduma agagayam na. Nabayag kami ngamin anag na di siya away. Da kami laang kinitatang tagbibiyag. Amom, manipod nagamo tayo. Dakkel tinagbaliwan ni tatang. Magitak pa yan nga umisam. Saan na seryoso ti rupa na. Sa bagay, nadlaw kumatday ta. Nang runa, ididimtong ni Manang Celia kada tayo. Kanayon dang agsarita. Kayan madlaw ang nakaragragsak ni Tata Ignas. Wen Gardo, ay na, malagip ni tatang tinapalabas na no kasarsarita na ni Manang Celia. Ibaga na pa yan nakaingingas day dinana. Lukas ta,
Naggapo kayo ka ni Gardo iti mansyon dagiti amo, Tata Ignas. Uwan, Celia. Iti dayjay gayam a lugar ti ayan dagiti amom. Wen, Tata. Nagbutengak lang amin idi amang ibaga kada kayo. No sa dino ti lugar dagiti amok. Maawatan ka, Celia. Naulimag ti aglawlaw, idinapan kami nagpaliiw ijay. Sinurot mi tinagluganan da Brando. Kat ijay mansyon tinagturungan da. Anya? Nabukelan ti amin, Celia. Nalakalaangan ang matulungan mi dagiti amom. Isungawan ti rumbeng apagdanagam. Agyamanak, Tata Ignas. Celia. Malagip ko ti imbaga kanyak itay ni Gardo. Anya dayta? Nadakamat kanyak ni Gardo. Akasla nakita na dayjay a lugar. Talaga nakita ni Gardo dayjay a lugar. Gaputan naggapon ni Ruben iti mansyon. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Celia? Masansan idi nga umay ni Ruben iti mansyon da senyorita. Agtalinaed iti maysa, wenno 2 arabii iti mansyon. Anya? Di mo kadimadlaw, Tata Ignas. Dagiti paborito na asidaan ti lutlutwak. Ha? Isu pa yung tinagkuna na imas dagiti lutlutwak. Nalipatan na aday tati kanayon nga ipaluto na idi kanyak iti mansyon. Kastagayam, Celia. Wen, Tata Ignas. Nagaduti kanon idi ni Ruben no idasar kon dagiti paborito na. Wen gayam. No kasapulan nyo ti kwarta, ibagayo lang kanyak. Adda kwartam, Celia? Wen, Tata. Kwarta ni Senyorita Diana. Nakadulin iti bag na. Anya? Imbilin na kanyak nga aramatag ti kwarta iti panaglibas ko. Iso ano kasapulan nyo kanigardo ti kwarta. Itad ko kada kayo dagiti dadduma a kwarta. Celia. Dakkel ti karbengan ni Gardo iti kwarta ni Senyorita Diana nga adda kanyak. Gaputa adda idi urnong da. Ha? Tata, ininutan ang malawlawagan ti amin. Sapay lakuma, tamatulungan tayon dagiti amok ijay mansyon. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo ang napaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMBBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.